Never ntwari ntizigera ziramba yo bega intwari ndafise intwari nka perezida Ntaryamira azane duhaye inyuma y'amezi makeya incungu ya demokarasi Melchior Ndadaye yagandaguwe nabwo watinye kwicara kuri ya ntebe yacagiye igihugu cyari cyuzuye amarira n'amaganya kubw'impfu z'abarundi reka nibutsa abarundi umunsi mubi genekerezo rya 6 ukwezi kwa 4 1994 aho imitima y'abarundi yuzura agahinda waruwejeje kugandagurwa I Kanombe mu Rwanda ubutungane burihe mbega ni kuki tutaramenya abaduhekuye ubutungane burihe mbega ni kuki tutaramenya abaduhekuye kugudutiza akanya gato nanyega igihugu cacu c'Uburundi kiba carogoroye nta kindi wari udushira imbere atari uguhuza abarundi nta kindi wari udushira imbere atari uguhuza abarundi umve nawe uwo ari we wese yaba umuhutu umututsi canke umutwa akwiye kubahirizwa mu buzima bwiwe mu biwe no mu vyiwe nta bwoko bwo guhonya nta bwoko bwo guhonyangwa inzira dushaka gucira Uburundi niyo kunywanisha abarundi bose bizerane abahunze izabo bazisubiremwo atankomanzi abafise ibigwanisha bisubize hasi abasuma baguma biyongera batuje Yagi warusigiye nituzopfa tujibagiye ijambo ryawe ry'urupfasoni tuzokwama tujinovora amajambo make tugiye kwihutira kugarukana disipline mu gihugu disipline mu ntwaramiheto disipline mu mashure disipline ku kazi disipline mu ntwaro disipline mu Burundi bwose turahojeje umuryango wa perezida Ntaryamira ukomeze kwihangana turahojeje abarundi aho muri yose kw'isi yaremwe na rugira twabuze intwari nyinshi turakwiye kuva hasi ukabaza tukifatikanya n'ubutungane tukabaza abaduhekuye twabuze intwari nyinshi turakwiye kuva hasi ukabaza tukifatikanya n'ubutungane tukabaza